Hoi anō rā e te iwi e mihi ana ki a koutou katoa i tā koutou tautoko mātaki tonu mai i te karere i tēnei tau. 40 tau hoki tēnei hōtaka e tautokohia ana e koutou koia te ngākau ka mihi, ka oha ki a koutou. Me mātaki tonu mai koutou i tēnei hāora nei mō te rua wiki e tū mai nei, inā koa rā ka kite koutou i ngā whakahirahiratanga o te karere o te waru, tae atu ki te tuaiwa o Hānuere. Mēnā he karere ā koutou ki a mātou, tukua mai ki wā mātou pae pāpori pēnei i a Pukamata, aha atu rānei, ki tēnei karere hiko rānei, ki Te Irakati Karere, ki TVNZ Irakati Kau Irakati NZ, ā, ka whakahoki kōrero mātou ki a koutou. Ngā mihi o te Kirihimete e kare mā, tūrou parea, tūrou Hawaiki. Whakaranga mai. Kia hiwa rā kia mata! Kia nei, kare te kapa i tino wehi ki te, i wehi rānei? Kātahi ka puta mai te kurī mako nei. Heh! Taku reo whākotokoto anō, kātahi tēnei ka haramai te ātaahua o tona rere. Tata hemo au te kata, I said, Pai, kare, you're, you're on to it. Ko te pouaka whakaata tōna rangatira.